6. Šest. Šest. 6. 6. Читать и писать. Čtení a psaní. Čtení a psaní. Čítať a písať. Čítať a písať. Я читаю. Čtu. Čtu. Čítam. Čítam. Я читаю букву. Čtu písmeno. Čtu písmeno. Čítam písmeno. Čítam písmeno. Я читаю слово. Čtu slovo. Čtu slovo. Čítam slovo. Čítam slovo. Я читаю предложение. Čtu větu. Čtu větu. Čítam vetu. Čítam vetu. Я читаю письмо. Čtu dopis. Čtu dopis. Čítam list. Čítam list. Я читаю книгу. Čtu knihu. Čtu knihu. Čítam knihu. Čítam knihu. Я читаю. Čtu. Čtu. Čítam. Čítam. Ты читаешь. Čteš. Čteš. Čítaš. Čítaš. Он читает. Čte. Čte. Číta. Číta. Я пишу. Píšu. Píšu. Píšem. Píšem. Я пишу букву. Píšu písmeno. Píšu písmeno. Píšem písmeno. Píšem písmeno. Я пишу слово. Píšu slovo. Píšu slovo. Píšem slovo. Píšem slovo. Я пишу предложение. Píšu větu. Píšu větu. Píšem vetu. Píšem vetu. Я пишу письмо. Píšu dopis. Píšu dopis. Píšem list. Píšem list. Я пишу книгу. Píšu knihu. Píšu knihu. Píšem knihu. Píšem knihu. Я пишу. Píšu. Píšu. Píšem. Píšem. Ты пишешь. Píšeš. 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 Он пишет. Píše. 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 Píše.